Anibin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Teknosa buzdolabı modellerine ve fiyatına birlikte bakacağız. Teknosa'da bulunan buzdolaplarına ve fiyatlarına birlikte bakalım. Bakın burada buzdolabımızın görseli, altta markası, modeli ve fiyatını görmektesiniz. Samsung, Altus gibi markalar bulunmakta. Onun dışında tabii ki de çeşit çeşit markalarımız var. Grundig var, Electrolux var. İstediğiniz markaya ait istediğiniz buzdolabını tercih edebilirsiniz. LG markasına ait de buzdolaplarımız bulunmakta. Buzdolabı seçerken buzdolabımızın özelliklerine ve fiyatına dikkat edeceğiz. İki unsuru bir araya getirdiğimizde kendimize uygun ideal buzdolabımızı bulup onu satın alabiliriz. Diğer buzdolaplarımıza da bakalım. Çeşit çeşit söylediğimiz gibi buzdolabımız mevcut. Bakın 4 kapalı buzdolaplarımız yani gardırop tipi buzdolaplarımız bulunmakta. Dış renk olarak gri, siyah ve beyaz seçeneklerimiz de bulunuyor. Siz de isterseniz videomuzun açıklama bölümündeki linke tıklayarak bu sayfaya ulaşabilir. Teknosa'da bulunan buzdolabı fiyatlarını yerinde inceleyebilir. Dilerseniz satın alma işlemleri için de kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.